Friðarviðræðum Rússlands og Úkraínu nú síðdegis lauk án árangurs. Enn fjölgar refsiaðgerðum gegn rússneskum stjórnvöldum sem verða sífellt einangraðri. Efnahagsþvinganir Vesturlanda hafa valdið upplausn í fjármálakerfi Rússlands. Kauphöllin var lokuð, gengi rúblunar féll harkalega og stórfyrirtæki ætla hætta starfsemi í landinu. Forsætisráðherra segir íslensk stjórnvöld tilbúin að svara kalli og taka á móti fólki á flótta frá Úkraínu. Hún segir viðbúið að umferðin Keflavíkurflugvöll aukist í kjölfar átakanna. Úkraínumaður sem býr á Íslandi segist þakklátur fyrir þann stuðning sem Íslendingar hafi sýnt þjóð sinni, hann skipti máli. Hann tilbúinn til að taka á móti löndum sínum sem hingað leita. Og þó að bolludagsbollurnar verði sífellt framúrstefnulegri það gamla góða súkkulaði rjómabollan sem yngsta kynslóðin kýs helst. Komiði sæl. Mannfall og fjöldi flóttafólks eykst með hverjum deginum í Úkraínu. Tæpir 5 sólarhringar eru liðnir frá því að Rússar réðust inn í landið og Rússland verður sífellt einangraðra vegna refsiaðgerða. Heilbrigðisráðuneyti Úkraínu segir fleiri en 350 Úkraínumenn hið minnsta hafa farist í stríðinu, þar af 14 börn. Rússar hafa ekkert gefið upp mannfall en samkvæmt úkraínskum yfirvöldum hafa yfir 5.000 rústneskir hermenn fallið í valinn. Бросайте вашу технику и уходите. Не верьте вашим командирам. Не верьте вашим пропагандистам. Просто спасайте ваши жизни. Уходите. Samstaðan mikil í Evrópu gegn rústneskum stjórnvöldum. Meir segja hið hlutlausa Sviss ætlar að taka þátt í refsiaðgerðum. Og ESB ætlar í fyrsta sinn í sögusambandsins að greiða fyrir hergögn og flutning á þeim. Fjöldi flóttafólks eykst með hverri klukkustundinni. Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna segir að fleiri en 500.000 hafi flúið Úkraínu síðustu vikuna. Samkvæmt pólskum yfirvöldum hafa yfir 156.000 hið minnsta komið þangað. Flest hafa beðið hátt í sólarhring eða lengur úti í kuldanum. Það eru aðallega konur og börn enda mega úkraínskir karlmenn á aldrinum 18 til 60 ekki yfirgefa landið vegna herkvaðningar. Mina družina vagitna na 8 mesece уже 9 пішов. Kapakov ekki sá eini sem hefur neyðst til að kveðja eiginkonu sína án þess að vita hvort þau sjáist aftur. Nokkur fjöldi koma einni til Berlínar í dag. Mörg þeirra eiga þar fjölskyldu eða vini. Es gibt Leute, die haben gar keinen Plan und sind einfach sind losgefahren und kommen an und wissen weder wo sie hin sollen, was oder was sie machen sollen. Die meisten wirken einfach sehr müde. Þau sem ekki flýja land leita skjóls þar sem hægt Мы в лифтовой прячемся, там самое такое надёжное место. Í borginni Mariupol í austurhluta landsins hafa íbúar safnast saman í líkamsræktarstöð. И люди помогают, привозят там что надо, ну. Вот так. И вот уже четвёртый день вот так тут. Hvert sem fólk stýður í þessu stríði vonast flestir eða allir til þessa stríðandi fylkingar leggi niður vopn. Nú, Ólöf Ragnarsdóttir, hvað kom út úr friðarviðræðum Rússa og Úkraínumanna í dag? Þeim lauk á 5. tímanum með um 5 leiti í dag, svona án mikils árangur sem þó tilkynntu stjórnvöldi í Rússlandi að sendinefndirnar ætla ræðast við aftur á næstu dögum og ef ekki að segja meðan staðan sé þannig þá sé enn von. Nú, alls eru þing saminni þjóðan og það kom saman í dag á neyðarfundi og það er það hvað sá 11. Í sögunni. Hvað gerðist þar? Sáfundur stendur enn yfir og sendifulltrúar Úkraínu og Rússlands hafa átt mjög áhugaverð orðaskipti en það búist við að það verði síðan greitt síðar í kvöld greitt atkvæði um einhverja sammeiginlega yfirlýsingu og ætlum að segja nánar frá þessum fundi í 10:00. Nú svo bæti sífellt í refsiaðgerði gegn Rússum. Já, á 7. Tímanum í dag þá ákvöðu bæði FIFA og UEFA að vísa öllum rússneskum bæði félags og landsliðum í knattspyrnu frá öllum alþjóðlegum keppnum. Þetta eru bara glæni í tíðindi. Nú síðan að framgangur Zelenskís forseta Úkraínu sem hefur vakið mikla athygli. Já, hann virðist njóta mikillar hylli víða og hann tók við þessu embætti 2019 algjörlega óreyndur í pólitík og við skulum fá aðeins að sjá hvernig hann Zelenský komst til valda. Leikari eða stríðshetja, kannski er hægt að vera hvoru tveggja.
Volodymyr Oleksandrovits Zelensky er 44 ára. Hann fæddur í borginni Kryvyi Rih og móðurmál hans rússneska, en hann talar einnig ukrainsku og ensku. Zelensky lögfræðingur að mennt og tveggja barna faðir. Þegar hann bauð sig fram til forseta, heldur margir að það væri grín. Hann hafði enga reynslu af stjórnmálum, í það minnsta ekki í raunveruleikanum. Hann lék hins vegar forseta Úkraínu í afar vinsælum sjóvarpsþáttum. Hann lék kennara sem verður forseti eftir að myndband af honum að úthúða auðmönnum og gagnrýna spillingu fyrir dreifingu. Þættirnir heita Þjónn fólksins og Zelensky stofnaði síðar stjórnmálaflokk með sama nafni. 2019 var hann kjörinn forseti Úkraínu með 73% atkvæða. Ekki löngu eftir hann tók við embætti átti hann símtal við þáverandi Bandaríkjaforseta sem reyndist afdrifaríkt. Donald Trump var ákærður fyrir embættisglöp með því að þrýsta á Zelensky að hefja rannsókn á Biden. Framana voru uppi áhyggjur á því að Zelensky væri hliðhollur rússum og leppur auðmanna. Framganga hans síðustu daga og vikur hefur þaggað niður gagnrýnisraddir og frammistaða hans á öryggisráðstefnunni í München í Þýskalandi fyrir í þessu mánuði var vendipunkturinn. Þar gagnrýndan sinnuleysi Vesturlanda. Але ви мені кажете, що 100% війна буде за декілька днів. То чого ви чекаєте? Hvort sem forseta framboði var í upphafi grín eða alvara, þá Zelensky forseti ríkis sem í miðjustríði við einn öflugasta her heims. Þrátt fyrir að vera líklega efst á lista yfir skotmörk rússneskra stjórnvalda, hefur hann ítrekað sagt að hann ætli ekki að fara fet. Í kænugarði skuli hann standa eða falla. Nú, efnahagsþvinganir gegn Rússlandi hafa valdið ringulreið í fjármálakerfinu þar í landi. Kauphöllin var lokuð í dag og gengi rúblunnar hríðféll og raðir mynduðust í hraðbanka til að taka út reiðufé. Vesturlönd hafa brugðist við innrás Rússa í Úkraínu með harðari refsiaðgerðum sem fá ef nokkur fordæmiru fyrir. Áhrif þessa hafa verið mikil. Rússneska kauphöllin var lokuð í dag og mun mögulega ekki opna á morgun. Vefsíða hennar hefur einnig leiðið niðri. Stýrivextir hækkuð úr 9,5% í 20% og almenningur hefur staðið í röðum við hraðbanka til að taka út reiðufé af ótta við að ekki verði hægt að greiða með greiðslukortum eða símum. Breska olíufélagið BP og norski olíusjóðurinn hafa ákveðið að hætta starfsemi í landinu og samstarfi við rússneska olíufyrirtækið Rosneft. Da will keiner mehr jetzt bleiben und wenn über das Abkommen SWIFT, das ja teilweise jetzt dann eben abgeklemmt ist für die russische Seite, selbst Russland an seine Devisenreserven nicht mehr rankommt, dann geht Putin das Geld für die Kriegswirtschaft aus. Und wir sehen ja schon, dass die einzelnen Banken, russische Banken, pleite gehen. Sie haben einfach keinen Zugang mehr jetzt zu Kapital. Und eine Bank ohne Liquidität, tja, ist wie der Steakliebhaber ohne Steak. Íslendingur með þekkingu á rússneska markaðnum sem fréttastofa ræddi við segir að áhrif þessa gæti gætt næstu 5-10 árin en vill ekki blanda nafni sínu inn í umræðuna vegna mögulegra afleiðinga. Ekki þó allir sem óttast afleiðingarnar verði svo afdrifaríkar. Ég hefði nú alveg komið fyrir að það verið lokað í veri viku eða eitthvað svoleiðis. Þannig að við getum alveg búist við því og ég held að það sé engin sem að, það engin sem líður fyrir það að hlutabréfamarkaðurinn sé lokaður sem slíkur ef að þjóðfélagið virkar. Rússar séu með eigið greiðsluþjónustukerfi og því geti lífið gengið nokkuð vel sinn gang innanlands. Jónas, sem stundar viðskipti í Rússlandi, vongóður að ástandið verði tímabundið og það geti rússar staðið af sér, ekki síst vegna viðskipta þvingana sem hófust 2014 og gagnkvæmra þvingana rússa. Þeir tóku sig á og fór að framleiða hluti sem þeir hefðu venjulega flutt inn. Þeir hafi stór aukið iðnaðar og matvælaframleiðslu, hafi til dæmis hætt að kaupa epli frá Póllandi og séu nú sjálfbærir með epli. Sama gerist með osta, sama gerist með kjöt, sama gerist með vínrækt, sama gerist með ýmsa aðra framleiðslu matvæli. Það mikilvægt að finna stuðning Íslendinga sem tekið hafa þátt í mótmælum við rússneska sendiráðið og víðar, segir úkraínskur maður sem býr hér á landi. Hann segir að eflaust vilji einhverjir landa hans fara heim og berjast, en sjálfur ætlar hann að vera tilbúinn að taka á móti úkraínu fólki sem hingað kemur. 500.000 manns eru á flótta frá Úkraínu að því flóttamannahjálp Sameinuðu þjóðanna áætlar. Stefán Vagn Stefánsson formaður flóttamannanefndar sagði í samtali við fréttastofu að bregðast þyrfti skjótt við enda vinni tíminn ekki með fólkinu. Engar ákvarðanir hafi þó verið teknar enn sem komið er. Samkvæmt upplýsingum frá embætti ríkislögreglustjóra eru 12 einstaklingar með tengsl við Úkraínu komnir hingað til lands eftir átökin brutust út.
Vladislav Penkovi hefur búið hér á landi í 7 ár. Hann heyrir í sínu fólki í Úkraínu daglega en segir erfitt að vita því við þessar aðstæður. Það mjög erfitt, eins og búin að vera alla tíma og heyra bara einhver slæma fréttir og hvað gerist hér og þar og, en við höfum alltaf samband við og þetta er hjálpað mjög mikið. Hann segir átök nánast allstaðar í landinu nemi í vesturhlutanum, þannig að fólkið hans veri mjög vart við átökin, heyri skotríð og sprengjugný. Þeir alveg bara með gjallara og fela sig þar eins lengi en þarf, en já, þetta er svolítið erfitt. Hann segir ýmsa landa sína eflaust reiðubúna að fara til Úkraínu og berjast, en hann hefur þó ekki heyrt af neinum. Ætlarðu sjálfur? Það er erfitt að segja. Ég er alveg til að taka á móti fólkið sem vil koma hér. En kannski ekki tilbúin að fara til Úkraínu með byssu? Nei, ég ætla bara að taka móti okkar, mín fólki hér og passa þeim vel. Hann vill því gjarnan heyra í Úkraínumönnum sem hinga að koma til hann geti veitt aðstoð. Fjölmenn mótmæli hafa verið á Íslandi og Vladislav segir það skipta miklu máli. Já, það mjög með skipti máli. Við erum allstaðar. Það er við þrjum að sína okkar stuðning fyrir okkar fólk. Eins og ég myndi gera fyrir íslenska þjóðin sama. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir efnahagslegar aðgerðir gegn Rússlandi nú vera mun harðari sést hafi á síðari árum. Umferðum Keflavíkurflugvöll geti aukist í kjölfarið. Íslensk stjórnvöld munu svara kalli móttöku fólks á flótta frá Úkraínu. Staðan í Úkraínu var þingmönnum á alþingi ofarlega í huga við upphaf þingfundar í óundirbúnum fyrirspurnum þingmanna til ráðherra og sagði forsætisráðherra það vera ótrúlega dýrmætt að finna samstöðuna á alþingi þar sem innrás Rússa væri fordæmd. Já, það hefur auðvitað verið gripið til mun harðari efnahagslegra refsiaðgerða en við höfum séð á síðari árum og ég tel raunar að áhrif þeirra séu þegar farin að birtast. Það hefur birst mikil samstaða Vesturlanda í þessum aðgerðum sem hafa, við höfum verið í miklu samráði við Evrópusambandið og síðan við höfum við séð aðgerðir frá Bandaríkjamönnum og Bretum en líka fleiri ríkjum, þannig við höfum séð mjög mikla samstöðu. Og ég er ekki nokkrum vafum að þessar aðgerðir eru þegar farnar að hafa ákveðin áhrif. Katrín segir Vinstri græn ekki hafa skipt stefnu gagnvart NATO og hún sem forsætisráðherra hafi framfylgt þeirri þjóðaröryggisstefnu sem sé í gildi. Innan NATO hafa verið virkjaðar áætlanir aukin viðbúnað og hefur það áhrif hér á landi og á Keflavíkurflugvelli. Og það getur þýtt að það verði aukin umferð, aukin umsvif, en það liggur líka fyrir að þau umsvif munu verða meiri í austur hlutanum á bandalaginu, bara einfallega vegna þess að þar er þar sem átökin eiga sér stað. En við getum átt vona aukinni umferð hér Keflavíkurflugvöll. Þvingunin aðgerðir sem tilkynnt varum í síðustu viku beinast einnig gegn einstaklingum í Belarús sem stuttu árás Rússa í Úkraínu. Í dag segir Katrín að 27 einstaklingum og 7 lögaðilum frá Belarús hafi verið bætt á lista þeirra sem sæta þvingunin aðgerðum. Talið að 4-5 miljónir fólks geti verið á flótta á næstunni frá Úkraínu en 500,000 er farin af stað. Flóttamannanefnd hefur verið kölluð saman, þau eru að meta stöðuna og þau munu gera tillögu til ríkisstjórnar til þess að bregðast við. Og það hefur við gert áður, við gerðum það og spurðum kallinu þegar aðstæður komu upp í Afganistan sem kölluðu á það að taka á móti fólki á flótta. Þar tók Ísland á móti hlutfallslega fleirum en önnur Norðurlönd og við munum svara þessu kalli aftur núna. Já, Bergsteinn Sigurðsson, þið ætlaði að vera svipuðum slóðum í Kastljósi kvöldsins. Jú, mikið rétt stríðið í Úkraínu er auðvitað málanna. Við ræðum við Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor við Háskólann á Akureyri stöðuna eftir daginn. Heyrum líka áhyggjur Litáa af því að stríðið teygir sig yfir í Eystrasalt og veltum fyrir okkur stöðu Kína sem reynir að feta vandrata einstigi milli samþykkis og fordamingar á innrásinni. Takk fyrir þetta Bergsteinn Sigurðsson, þetta er Kastljós í kvöld. En það er raunhæft talið að nýjir innlendir og erlendir glæpahópar helgi sér ákveðin svæði eða hverfi líkt og gerst hefur á öðrum Norðurlöndum. Aukin spenna milli glæpahópa getur leitt til alvarlegra árás og jafnvel vopnabeitingar. Samkvæmt hættumat skýrslu greiningardeilda ríkislögreglustjóra hryðjuverkaógn á Íslandi kemur fram að litlar líkur eru taldar á að hryðjuverk verði framin á Íslandi. Ekki er talin sérstök ástæða til að auka viðbúnað lögreglu. Engu að síður eru ákveðnir veikleikar vegna manneklu og fjárskorts. Lögreglu skortir til dæmis tæknilega getu til að afla upplýsinga úr dulkóðuðum rafrænum samskiptum og af lokuðum spjallborðum. Stóru upplýsingarnar eru þær að hryðjuverkaógn á Íslandi er metin lágt og mun lægri heldur en á Norðurlöndunum. Ísland telst ekki beint skotmark hryðjuverkasamtaka eins og ISIS og Al-Qaida. Hins vegar gæti aðild Íslands að NATO
og önnur þáttaka á alþjóðlegum vettvangi sem beinist gegn hryðjuverkum nægt til að slík samtök réttlæti árás. Jihadistar og stuðningsmenn öfgafulltrar hugmyndafræði nýti sér ferðafrelsi Schengensvæðisins. Því sé hugsanlegt að Ísland væri nýtt til að leynast í eða til að skipuleggja árásir á önnur lönd. Við ætlum að talsvert meiri hætta á Íslandi á skipulegri brotastarfsemi og ógn sem að venni stafar versus hryðjuverkastarfsemi. Frá árinu 2017 til ársins 2021 hefur svonefndum vopna útköllum sérsveita ríkislögreglustjóra fjölga til muna. Árið 2020 lést 21 hryðjuverka árásum innan landa ESB, en 2015 var mannskaðin rúmlega sjöfalt meiri eða 151. Auknar áhyggjur af hægri öfgahyggju víða heim. Í Noregi til dæmis talið að COVID-19 hafi aukið útbreiðslu ofbeldis áróðurs hægri öfgasinna til muna því fólk vafri meira á netinu. Af Norðurlöndunum mest hætta talin á hryðjuverkum í Danmörku sem með fjórða stig af 5 eða mjög alvarlegt. Noregur á þriðja stigi af 5 eða miðlungshættu. Svíþjóð einnig á þriðja stigi af 5 með aukinni hættu. Finnland á öðru stigi af 4 með aukna hættu og Ísland á fyrsta stigi af 4 og lámas hætta talin á hryðjuverkum. Íslenski ríkisborgarar hafa ekki farið héðan til að berjast með hryðjuverkasamtökum svo vita sé. Lögregla hefur ekki staðfestar upplýsingar samfélag eða hópa sem aðhyllast ofbeldisfulla öfgahyggju hér á landi. Hérastómur Norðurlands Eystra komst í dag að þeirri niðurstöðu að það hefði verið ólögmætt hjá lögreglustjóranum á Norðurlandi Eystra að boða Aðalsteinn Kjartansson blaðamann á Stundinni í skýrslutöku sem sakborning. Aðalsteinn einn fjögurra blaðamanna sem lögreglan veitti réttarstöðu sakbornings í tengslum við rannsókn á meintu broti gegn friðhelgisákvæði hegningarlaganna. Lögreglan á Norðurlandi Eystra hefur þegar kært þessa niðurstöðu til Landsréttar. Dagurinn einkenndist af slæmu veðri og ófærð víða land. Fyrir vestan verður ekki rutt fyrir á morgun og tveir þjóðverjar sem ætla hringin láta ekki storma tíðina stoppa sig. Fyrri part dags voru flestallar leiðir á Vesturlandi og Vestfjörðum lokaðar eða ófærar. Eftir því sem á leið skánaði þó útlitið og klukkan 7 datt síðasta veðurviðvörun dagsins úr gildi. Færðin engu að síður enn mjög slæm fyrir vestan og úr þessu verða helstu leiðir ekki opnaðar fyrir á morgun. Við lokaða Holtavörðuheiði biðu tveir vinir frá Þýskalandi eftir að fá að komast í gegn. The night was really, really windy. And I hope it will be better. Where are you trying to go? We're driving around the Ring Street and now we will try to head at first to the northern cities and try to go slowly around the street. But you're stuck now. Yes, we are, but hopefully the street is getting cleared in the next 2 hours. Sem og gerðist og þeir héldu leiðar sinnar. Síðustu bingokúlur Vinabæjar verða dregnar út í kvöld en þar hafa regluleg bingokvöld verið haldin í á fjórða áratug. Hafdís Helga Helgadóttir fréttamaður á staðnum. Já, Hafdís, það eru væntanlega margir sem kvæðið þetta bingo með söknuði. Já, ég held að það sé óhætt að segja það en það troðfullur salur hér í Vinabæ og Guðlaugur, ertu ekki sammála okkur? Það mikill söknuður að þurfa að kvæðja Vinabæ? Jú, það mjög mikill söknuður, það ekki hægt að segja annað. Og hvers vegna grípið þið til þess núna? Vegna þess að reksturinn á bingóinu hefur ekki gengið undanfærin ár, þannig að við vorum konur upp í vegg. Og Guðný, þú hefur verið fastagestur hérna í mörg ár? Já, ég hef komið hérna í mörg ár tvisasinnum í viku og ég kem frá Keflavík og mér finnst þetta ömurlegt að þetta sé að hætta. Veistu hvað tekur við? Nei, veit það ekki. Við verum bara að stunda þetta í Keflavík, það er einu sinni viku þar. Hefurðu fengið einhverja góða vinninga? Nei, get ekki sagt það. Þetta meira svona fyrir félagsskapin. Þetta hefur sannarlega verið mikill félagsskapi fyrir fólk og er það í kvöld. Það líf og fjör í Vinabæ eins og fólk getur eflaust séð og við kveðjum hérðan úr troðfullum salnum. Takk hérlega fyrir þetta í Vinabæ. Og við snúum okkur að deginum í dag.
Já, það líklega óhætt að fullyrða að flestir landsmenn hafi haldið upp á bolludaginn í dag með því að fá sér eina bollu eða tvær. Þeir fullorðnu eru margir forvitnir að prófa ýmsar bollunýjungar en hjá yngstu kynslóðinni mikilvægast að hafa nóg af súkkulaði. Núna ég að gera með júsu og eplum sem sagt, júsu svona japanskur sítrusávöxtur. Síðustu ár hefur bolluúrval í bakaríum og kaffihúsum landsins stór aukist. Það virðist sem bolluframleiðendum séu engin takmörk sett þegar kemur að því hvað hægt að setja inn í eða ofan á bakkelsið. Jú, krakkar eru örugglega tilbúnir í þetta. Ég hef enga trú á öðru. Þetta kannski meira fullorðins. Kannski meira fullorðins, það er vissulega rétt sko. Hvað má bjóða þér á bolluna þína? Súkkulaði. Bara súkkulaði? Og hvað meira? Hérna Pálmholti boðið upp aðeins barnvænni bollur, en það dæmigerðasulta, rjómi. Og það mikilvægast að nóg af súkkulaði. Þau eru bara mjög hrifin af þeim, aðalega bara með glassúr samt held ég. Þannig þau vilja kannski bara glassúru? Já, hann held ég, hann oft sleiktur líka bara af og bollan skilin eftir. Flestir virtust þú smakka bolluna sjálfa. Hvað ertu að borða núna? Bollu. Og af hverju ertu bara með súkkulaði honni? Af því ég elska bara með súkkulaði. Það eru þó ekki einungi sætarbollur sem boðið upp á í dag. Manstu hvað var í matinn í hátíðinni? Fiskbollur. Fyrstu þar góðar? Nei. Og hvernig fyrstu bolla? Góð. Og hvað besta við bolluna? Rjómi og súkkulaði. Gjörðu svo vel. Hvað bolludagur? Já, það bolludagur. Þeim finnst þetta afar skemmtilegt og eru mjög áhugasöm bolludaginn og er alltaf að spyrja svona af hverju við erum að borða bara bollur í dag og ég vildi þér nóg að svara að segja bara bolludagur. Og þá að veðri. Það má reikna með ofankomu víða norðan og vestanlands í kvöld og í nótt en á morgun dregur svo smám saman úr úrkomu og létti til víðum land. Tíðin verður þó áfram nokkuð risjó til næsta lægð kemur upp að landin á miðvikudaginn með hlýju innskoti og þarulegandi hláku víða land. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fyrir nánar yfir spána að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Alþjóðaknattspyrnusambandið FIFA og Evrópska knattspyrnusambandið UEFA hafa í sameiningu ákveðið að víkja Rússum úr öllum keppnum á vegum sambandanna þar til annað verður ákveðið. Stjórn KSÍ segir að ekkert íslenskt landslið muni leika við lið frá Rússlandi á meðan hernaði Rússa stendur. Alþjóðaólympíunefndin hefur nú biðlað til íþróttasamtaka heimallan að meina þátttöku rússneskra og hvítrússneskra íþróttamanna vegna innrásarinnar í Úkraínu. Og Ítalía endurheimti annað sæti riðilsins í undankeppninni fyrir HM í körfubolta eftir sigur á Íslandi í Bologna og Ítalíu í gærkvöld. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Friðarviðræðum Rússlands og Úkraínu nú síðdegis lauk án árangurs en fjölgar refsiaðgerðum gegn rússneskum stjórnvöldum sem verða sífellt einangraði. Efnahagsþvinganir Vesturlanda hafa valdið upplausn í fjármálakerfi Rússlands. Kauphöllin var lokuð gengi í rúblunar fjall harkaleg og stórfyrirtæki ætla hætta starfsemi í landinu. Úkraínumaður sem býr á Íslandi segist þakklátur fyrir þann stuðning sem Íslendingar hafi sýnt þjóð sinni. Hann skipti máli, hann tilbúinn til að taka á móti löndum sínum sem hingað að leita. Og þó að bolludagsbollurnar verði sífellt framúrstefnulegri er það gamla góða súkkulaði rjómabollan sem yngsta kynslóðin kýs helst. Þessum fréttíma lokið og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu frétti verði útvarp á sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. En við þökkum okkur samfylgdina þar sem af þessum degi verið sæl.